êpul gru Đêga tuôm êran lač kơ lăn čar. Wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săng krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul leh găp khăp iêng găp dôk mĭn hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei kơ klei knŭk kna Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei knŭk kna Yuăn klin ngă jhat ƀai. Snăn yơh anak Đêga čư̆ čhiăng drei đuĕ. Snăn kơ klei drei đuĕ, ih kâo, drei thâo, drei hdơr. Kơ drei đuĕ, snăn drei đuĕ kơ knŭk kna klin tiŏ bi mdjiê, mă lăn drei, mă pưk drei, mă hma drei. Leh anăn, tơdah drei ngă sang, drei ƀuh msĕ si amai ti ƀuôn Êa Mtă, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Leh msĕ si amai ti ƀuôn Lê Bê, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột. Gơ̆ ngă sang mă êdeh čuk hĕ sang gơ̆. Ti ƀuôn Êa Mtă čăm hĕ jih sang gơ̆, tlâo blư̆ čăm. Ƀuh yơh, ƀuôn Êa Mtă. Leh anăn drei ƀuh msĕ si ƀuôn Čuôr Kăp. Ih ƀuh yơh, ƀuôn Čuôr Kăp, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh kơ jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă si ngă, drei amâo dưi gưt, drei amâo dưi tŭ ôh, snăn ñu kbiă hruê 11 mlan 6. Snăn drei ƀuh si ngă. Snăn yơh, lu anak Đêga čư̆ čhiăng drei ăt digơ̆ nao, kâo dôk dlăng ăt djŏ mơh. Snăn gơ̆ djă hla kơ kŏ êman drei pô, nao kwưh akâo kơ Amêrik, nao hưn hŏng Amêrik, hŏng Mi, hŏng Liên Hiệp Quốc, čiăng bi arăng mkra. Snăn drei ƀuh ñu găl yơh, tui si kâo dôk pơmĭn ñu djŏ yơh. Ƀiădah mâo lu anak Đêga čư̆ čhiăng drei amâo nao ôh êlan anăn, nao ur kơ Hun Sen ktư̆ juă. Snăn diih kâo drei mĭn lăng, drei dlăng arăng. Hun Sen si ngă ñu. Snăn ang anei ñu ka prŏng ôh kđi, ka truh klei mnah mblah ôh. Tơdah leh ih mnah, leh ih mblah hŏng Hun Sen, snăn cộng đồng quốc tế arăng srăng êmuh ih. Hun Sen ñu tuôm mời ih mơ̆? Dŭm pŏk hră mời ih mâo Hun Sen mời? Leh Hun Sen ñu tuôm krư̆ ih mơ̆? Ti anôk sang mnă ñu krư̆ ih? Leh Hun Sen ñu tuôm mă lăn ih mơ̆? Si drei srăng blŭ? Snăn kâo dôk mĭn, tui si kâo ñu amâo jăk găl ôh. Ñu amâo jăk djŏ ôh. Snăn yơh Yuăn lač một trời một vực. Ih mnuih Việt Nam, ih quyền công dân Việt Nam, snăn ih dưi hưn dŏ msĕ si công an Việt Nam mă ih. Leh anăn công an Việt Nam čăm pưk sang ih, krư̆ đăl ih, ngă jhat ih đăo Aê Diê ñu djŏ. Bi Hun Sen, dah ih mnuih Việt Nam, amâo mâo dưi ôh. Ñu amâo găl ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh, snăn sa klei amâo mâo djŏ ôh. Sa klei amâo mâo djŏ ôh. Jing ya ngă, ih mnuih Việt Nam, ih nao ur kơ Hun Sen, jing arăng lač ih xâm lược. Ih djŏ mơh, arăng lač kơ ih pirate yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh drei ƀuh lu. Msĕ si Vàng Pao si ngă. Vàng Pao ñu jing tui si ñu lač, mnuih msĕ si dân tộc Mèo. Ƀiădah ñu nao mblah ti anôk msĕ si Lào. Snăn ñu soh. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mblah anôk chính phủ dân tộc Mèo ñu amâo djŏ. Ya ngă ñu mnuih Mèo. Ñu nao mblah ti anôk Lào dih ñu soh yơh. Ih ƀuh yơh. Hlăm anăn kơ klei soh si ngă drei ƀuh. Snăn yơh arăng mă yơh. Leh anăn hlŏng ruă tian, hlŏng djiê yơh. Êlâo hĭn kơ pô nao mblah anăn. Arăng mă jih leh. Leh arăng êmuh hlei brei ngă jing Vàng Pao. Bi Vàng Pao amâo djŏ čar ñu ôh Lào. Dân tộc Mèo ñu tĭng kơ Việt Nam. Msĕ snăn, ñu blah Việt Nam djŏ. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh arăng lač ih soh. Prăk blei phao dơ̆ng mơ̆ng Thái Lan 10 triệu đô la arăng thu jih. Leh anăn Wang Pao arăng mă. Hruê anei djiê leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei dlăng tinăn, anăn jing sa klei hriăm kơ drei. Snăn čiăng snăk drei dôk ti anăp brei mnuih thâo. Snăn kơh drei srăng dưi. Tơdah mnuih anăn ñu amâo mâo msĕ si đei thâo klă nik ôh. Ñu ngă tui si klei mĭn ñu čiăng. Snăn yơh ñu soh jih. Snăn klei kơ kđi čar amâo mâo ênưih ôh. Ih dưm mnuih thâo. Ih djŏ hŏng hdră bhiăn kbŭt čar hgŭm. Ih dưi ktŭng kbŭt čar hgŭm ya bruă ih ngă. Snăn kơh ya klei mâo kbŭt čar hgŭm ñu bảo vệ ih. Amâo mâo pô dưi ruêh ih. Kăn mâo pô dưi lêñ ih rei. Msĕ si Israel hruê anei. Ih ƀuh yơh. Snăn, tơdah jih bruă ih ngă, ih amâo mâo bi djŏ hŏng kbŭt čar hgŭm ôh. Ih ngă tui si ih čiăng. Ih mplư mnuih djiêu gah ih, riêng gah ih. Snăn yơh, đầu tiên pô hmư̆ klei ih ñu djiê yơh. Leh jih digơ̆ ñu đuĕ nao kơ ih yơh, drei ƀuh msĕ si Wang Pao. Si ngă, đầu tiên, phung nah mblah anăn. Drei ƀuh 28 thŭn krư̆ tui si kâo thâo, đa đa 40 thŭn, đa đa hlŏng djiê hlăm sang war. Ih ƀuh yơh, ñu dôk tăm anăn mơh. Amâo mâo ôh, Interpol ñu mă Wang Pao. 10 čô mbĭt, leh anăn Wang Pao ruă tian ñu brei êa drao ruă tian. Mă Mi brei, hlŏng djiê yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh drei răng snăk. Leh anăn hlei pô drei ƀuh, Pol Pot, ih dlăng kơ Pol Pot, năm 78. Pol Pot tui si kâo dôk mĭn, kâo pô tơdah kâo jing cộng đồng quốc tế, kâo phat kđi. Pol Pot amâo mâo soh ôh. Cộng sản Việt Nam soh. Ya ngă Cộng sản Việt Nam xâm lược ñu. Nao blah Pol Pot, anăn Pol Pot ñu có quyền tự vệ chính đáng. Ñu mgang. Ƀiădah si jing, knhal tuč, Pol Pot tội diệt chủng, ác quỷ thế kỷ 21. Ih ƀuh yơh. Ya ngă anăn jing klei mnêč mơ̆ng knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Ih ƀuh yơh. Snăn drei răng snăk. Snăn mơh hruê anei kâo ƀuh lu snăk hlăm msĕ si phe phái, ñu pia phe nhóm ti ala čar Mi. Drei ur, drei nao ur kơ Hun Sen. Krư̆ đăl drei. Snăn drei mnuih Hun Sen lač djŏ. Ƀiădah drei jing mnuih Việt Nam, drei nao ur kơ Hun Sen ñu amâo mâo klei găl ôh. Sa, arăng lač ih jing khủng bố. Dua, arăng lač ih xâm lược. Amâo djŏ čar ih ôh. Ih ƀuh yơh. Si ngă, knhal tuč, snăn ka djiê mnuih ôh, tơdah djiê mnuih, bruă ih ngă, arăng srăng mă jih yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh, bi hmăng snăk. Mnuih dôk ti anăp dih, brei mnuih anăn jing mnuih knhâo, mnuih mbruă, snăn kơh ti tluôn ñu srăng jing bruă. Tơdah mnuih dôk ti anăp ñu hluê dŏ ênuk đưm dih, đưm đă dih, anăn jing drei amâo dưi thâo ôh. Djŏ hĕ soh drei amâo thâo ôh. Snăn ñu sa klei amâo mâo găl kơ drei, amâo mâo dưi kơ drei, knŏng sa klei djiê drei pô yơh. Msĕ snăn. Snăn yơh tui si kâo dôk mĭn. Drei ƀuh si ngă amâo găl ôh. Snăn yơh jih klei anăn si ngă drei amâo thâo dưi ôh. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 27 mlan 5 thŭn 1946. Đêga drei krŭ. Dơ̆ng blah Yuăn klin ktư̆ juă. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Yuăn Dhŭng jing Ngô Đình Diệm đầu tiên. Leh truh kơ Hồ Chí Minh năm 75. Hlŏng kơ hruê anei, amâo mâo thâo dưi, amâo mâo nao sa ai ôh. Msĕ si Êđê duê. Mnăm sang ngŏ kdŏ sang yŭ. Ih mnuih Việt Nam, ih lač Campuchia, Hun Sen ktư̆ juă ih knŏng ih thua. Cuối cùng ñu ka xảy ra, leh xảy ra không khác gì pô dŏ drei ƀuh msĕ si Vang Pao, Pol Pot ôh, arăng thủ tiêu jih. Ya ngă, amâo djŏ ôh. Snăn brei drei nao djŏ, ơ găp ni jipul. Brei drei nao klă. Tơdah amâo djŏ, amâo klă, snăn drei jing arăng lač kơ drei pirate yơh, khủng bố yơh. Drei ênưih pưi arăng thủ tiêu. Arăng amâo mâo hlăp ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh ênguôt kơ djuê ana drei. Msĕ snăn. Đuĕ lĕ cộng sản ngă jhat. Đuĕ lĕ cộng sản tiŏ bi mdjiê. Ƀiădah drei ƀuh amâo mâo ur kơ cộng sản ôh, ur kơ Campuchia. Snăn sa klei soh yơh. Drei ƀuh ênguôt snăk. Ih ƀuh yơh. Leh anăn sa kơ klei drei ƀuh amâo mâo mguôp dăng găp ôh sa klei bi rai. Ih ƀuh yơh, cộng sản dŏ anăn ñu čiăng. Ñu bi rai jih, bi rai jih, bi rai jih, drei amâo mâo klei dưi ôh. Khi nào drei dưi, drei amâo dưi ôh. Ƀah ƀiă lĕ, ƀuh yơh, ƀah dăng drei amâo thâo bi djŏ lĕ. Arăng ƀah lu lĕ, arăng ƀah jing sa. Cộng sản một đảng lãnh đạo duy nhất, ih dlăng, msĕ êdeh treng. Ih amâo dưi ôh. Tuh êbâo ñu nao sa. Snăn yơh drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn yơh kâo ƀuh jih jang klei anăn, tui si kâo ksiêm ñu amâo găl ôh. Ñu amâo djŏ ôh. Snăn lu ayŏng amai adei hriê mơ̆ng anei anăn msĕ mơh. Snăn yơh đuĕ mơ̆ng Việt Nam dih. Hlei pô tiŏ mdjiê, cộng sản tiŏ mdjiê. Ƀiădah truh tinei lĕ, si ngă, lŏ nao hŏng pô mkăn. Nao êlan anei, nao êlan anăn, nao êlan dih, drei ƀuh ênguôt snăk. Nao djă hla kơ Việt Nam Cộng Hòa. Nao djă hla kơ phung mkăn dih. Amâo mâo djă ôh hla kơ kŏ êman drei, amĭ dơr la ama dơr sôk. Hla kơ aê khua păn kŏ drei Ama Ƀuôn Ñuôl. Anăn drei ƀuh sa klei ênguôt. Sa klei ênguôt. Snăn yơh, jing jih jang dŏ cộng sản bi mdjiê anăn. Pap brei leh, lăm lui leh, amâo lŏ mâo ôh. Nao djă Việt Nam Cộng Hòa. Việt Nam Cộng Hòa gơ̆ ăt Hồ Chí Minh mơh anăn. Jih dua arăng ih ka mâo klei dưi. Ih dlăng hruê 11 mlan 6. Tơdah ih đòi độc lập, arăng lač ih khủng bố, Yuăn lač djŏ mơh. Brei ih nao tự trị, nao leh tự trị, ih bi liêu, ih ngông niê kdăm. Rmah briu, ti ih mâo mơh, amâo mâo ôh. Khuăl ih ngiê jăn, jăn ih leh Liên Hiệp Quốc trực tiếp hŏng ih msĕ tỉnh Kosovo. Snăn kơh ih srăng mâo klei dưi. Tơdah ih dưm Yuăn, Yuăn srăng ƀơ̆ng jih, juă jih, msĕ si ih man hŏng ŭn nô̆ anei gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn drei amâo čiăng ôh. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh ñu blŭ. Brei nao tự trị, ih ƀuh yơh. Nao độc lập amâo dưi ôh. Ênơ̆ng klei ih krŭ, ih nao tự trị. Anăn drei ƀuh amâo djŏ ôh. Snăn yơh jih jang bi hmăng snăk. Anak Đêga čư̆ čhiăng drei, Jrai, Êđê, Mnông, Mnhar, jih jang thâo mguôp jing sa. Hlei đối thủ drei jing Yuăn. Amâo djŏ Hun Sen ôh đối thủ drei, tui si kâo mĭn. Blah Yuăn dih. Leh anăn bloh ka mâo klei sara ôh, mâo klei sara quốc tế arăng srăng xử lý nghiêm, drei ƀuh msĕ si Vàng Pao, drei răng mơh dŏ msĕ snăn. Snei mmông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê News, dŏng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Knŭk kna, knŭk kna, lăn yang bang čar Đêga ñu.